اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال syarahan yang ke-59. 58 belum habis. Gimana sudah? Oleh hal yang demikian di situ Wa ba'du qala, oleh hal yang demikian, kasihilah dirimu dan jangan zalimi dia. Janganlah campakkan dirimu dalam gelap gelita kejahilan dan kebodohanmu, agar kamu tidak melihat segi-segi makhluk sahaja dan mengkagumi kuasa dan kepintaran makhluk sahaja, sehingga kamu terpedaya dan bergantung kepada makhluk. Jika kamu melihat segi-segi makhluk sahaja, maka semua segi itu akan tertutup bagimu, dan segi kurniaan Allah juga tidak akan terbuka untukmu, dan kamu akan terhukum dengan demikian sebab kamu telah bersikap syirik. Apabila kamu sedar tentang keesaan Allah dan memandang kurnianya dan berharap kepadanya, tidak berharap kepada yang lain, dan membutakan mata hatimu kepada yang lain kecuali Dia, maka Allah akan menghampiri kamu dan melimpahi rahmatnya kepadamu. Kamu akan diberi rezeki, makan minum, layanan perubatan, memberi kamu kebahagiaan dan kesentosaan dan pertolongan, dan dijadikan kamu sebagai pemerintah, dan kamu dihilangkan dari makhluk, dari dirimu sendiri. Maka selepas itu kamu tidak lagi lihat kaya atau miskinmu. Menurut musannif syarahan yang ke-59. Okey, kita sambung sikit lagi dari syarahan yang ke-58. Kajian. Kalau ikut posisinya adalah posisi kajian kitab. Nah, kita bukan kajian kitab yang pelbagai. Nah, kita cuma mengkaji, ataupun kajian kita hanya melibatkan apa yang telah kita belajar daripada syarahan pertama sampai syarahan 20. Nah, itu dasar. Kemudian syarahan 20 sampai ke syarahan 56. Nah, itu daras. Jadi kita seolah-olah mengkaji ulang, mengkaji semula
pengajian dasar dan pengajian daras kita. Nah, seolah-olah begitu. Okey? Baik. Jadi, kita telah berbincang pada awal syarahan yang ke-58. Kata kuncinya adalah butakan mata hatimu daripada memandang yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu kata kuncinya. Dengan alasan jika kita memandang yang lain daripada Allah Subhanahu wa taala, nah pandangan kita itu nantinya akan memberi kesan kepada akal dan kesan kepada hati kita. Nah, sampai-sampai orang tergila-gilakan Waisuku, orang tergila-gilakan Apple 12, orang tergila-gilakan itu, tergila-gilakan ini. Tidak ada yang tergila-gilakan salat, tidak ada yang tergila-gilakan baca Quran, tidak ada yang tergila-gilakan zikir, ya kan? Tidak ada yang tergila-gilakan selawat. Betulkah? Betulkah? Nah, kita undi tengok di kita sini, kita di sini. Nah, di antara kamu orang, berapa orang yang tergila-gilakan selawat? Angkat tangan. Kamu orang lelaki, nah berapa orang yang tergila-gilakan selawat? Angkat tangan. Mizi angkat tangan. Iya kah? Nah, kalau kau angkat tangan bagus bah. Kau mau puji saja. Orang tergila-gilakan selawat itu yang paling bagus di dunia. Nah, kan? Nah, Mizi adalah seorang yang terbagus di dunia kerana dia tergila-gilakan selawat. Cuma dalam masa yang sama dia tergila-gilakan telefon. Nah, tergilakan telefon itu memusnahkan gila selawatnya itu. Faham tak? Nah, akhirnya yang mempengaruhi Mizi adalah gila telefon. Contohnya begitu. Faham tak? Nah, tanya lagi, berapa orang yang gila zikir? Yang tergila-gilakan zikir? Nah, mungkin Fas dia tergila-gilakan zikir. Masya Allah. Nah, berapa orang pula yang tergila-gilakan membaca Quran? Berapa orang yang tergila-gilakan solat sunat, solat sunnah, tahajud kah? Misalnya kan? Nah, jawapannya, Jul, kau yang jawab saja, Jul. Kau yang jawab. Nanti orang-orang ni marah aku. Kau yang jawab. Kau mau jawab apa, Jul? Tiada seorang pun yang tergila-gilakan itu kan. Nah, kalau yang lain, nah gila bersembang. Tergila-gila bersembang. Gila apa lagi? Gila perempuan. Nah, gila perempuan itu orang lelaki. Nah, semestinya kau itu. Nah, jadi kau yang bilang. Ada yang gila itu, gila ini, macam-macam gila. Tergila-gila dan sebagainya. Nah, suatu pun tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, itu. Jadi di sanalah kenapa penjelasan tentang butakan mata hatimu itu menjadi penting. Nah, maksudnya bukan buta sampai tidak nampak, tetapi jangan sampai apa yang kita lihat dengan akal, dengan hati itu mempengaruhi kita. Nah, itu. Nah, itu penjelasannya sudah. Mudah-mudahan kita mendapat ilmu, mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala, ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita menjadi hamba-Nya yang sampai kepada kesempurnaan. Amin ya rabbal alamin, ya. Okey, kita terus saja. Oleh hal yang demikian, nah oleh kerana itu. Jadi apabila oleh kerana itu, oleh sebab itu, berarti faktanya berada di atas. Faktanya berada di paragraf di atas. Kasihilah dirimu, kesiankanlah diri kita. Dan jangan zalimi dia, jangan zalimi diri kita sendiri. Nah, hal ini boleh bincang sudah dengan kita semua. Kadang-kadang kita tidak sedar yang kita menzalimi diri kita sendiri. Sedangkan Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Pengasih, Maha Penyayang, menyebutnya di dalam Al-Quran supaya kita menjadi orang yang sedar sejak sekian lama. Kan?
Nah, Allah sebut kemarin, kita jumpa sudah ayatnya. Ketika kita berbincang di sini, kita jumpa sudah dalilnya. Kan? Di mana Allah Subhanahu wa taala menyebut hamba-hamba yang menzalimi diri mereka sendiri. Kan? Artinya hamba-hamba itu adalah kita. Nah, artinya kita yang menzalimi diri kita sendiri. Jadi hal ini perlu disedari, perlu difahami. Nah, begitu. Betapa kita apabila tidak mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala, ataupun rohani kita tidak berhubung dengan Allah Subhanahu wa taala, nah pada hakikatnya kita menzalimi diri kita sendiri. Ya. Tentang menzalimi diri sendiri, bukan para ulama kita yang bercakap. Bukan juga baginda Nabi SAW langsung bercakap. Yang memperkatakan tentang menzalimi diri sendiri itu adalah Allah Subhanahu wa taala, ya, di dalam Al-Qur'an. Nah, ini berarti ada perkara yang disabitkan dengan kita menzalimi diri kita sendiri, kita menginaya diri kita sendiri, sama ada kita sedar ataupun kita tidak sedar. Nah, hal itu yang perlu dikaji sebenarnya. Ya, perlu dikaji. Betulkah kita menzalimi diri kita sendiri? Ya. Kita tidak salat, kita menzalimi diri kita sendiri? Ya, Al-Quran yang bilang begitu. Kita tidak beriman, nah kita menzalimi diri kita sendiri. Kita tidak berislam, nah kita menzalimi diri kita sendiri. Kita tidak berihsan, nah kita menzalimi diri kita sendiri. Pada hakikatnya, siapa yang bilang itu? Al-Quran yang menyatakannya begitu. Nah, berarti kita perlu mengkaji itu, betul kan? Nah, sekilas pandang saja, betapa kita zalim pada diri kita sendiri apabila kita tidak mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala secara umum, ya. Kita mencampakkan diri kita ke dalam neraka. Kita mencampakkan diri kita ke dalam azab sengsara di akhirat maupun di kehidupan dunia ini. Nah, itu contoh betapa kita menzalimi diri kita sendiri. Nah, bentuknya adalah kita mencampakkan diri kita kepada kebinasaan di hari akhirat kelak, dan kepada kepayahan, kesusahan, kesulitan ketika hidup di dunia. Nah, ini kita belajar sudah dari syarahan-syarahan sebelumnya, itu kan? Tidakkah itu namanya menzalimi diri kita sendiri? Kita yang mencari kepayahan, kita yang mencari kesukaran, kita yang mencari kesulitan untuk kehidupan kita di dunia, dengan cara kita meninggalkan syariat Allah Subhanahu wa taala, dan lebih-lebih lagi kita akan menghadapi kesulitan, kepayahan di hari akhirat kelak. Nah, itu sebagai istidlal, ya, sebagai istidlal bukti menunjukkan kita menzalimi diri kita sendiri. Jelas kan? Nah, hal ini tidak difahami oleh banyak orang. Ya, tidak difahami oleh banyak orang. Nah, mereka sedang tidak mengikut syariat Allah Subhanahu wa taala, mereka sedang bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, dan mereka tidak merasakan yang mereka menzalimi diri mereka sendiri. Mereka merasakan biasa saja. Itu kan? Biasa saja, seperti tidak ada apa-apa. Mereka merasakan begitu. Pada hakikatnya itulah menzalimi diri sendiri. Ya, mudah-mudahan Allah menjadikan kita orang yang sadar tentang itu. Okey. Jadi katanya, kasihilah dirimu dan jangan zalimi dia diri sendiri, ya. Janganlah campakkan dirimu dalam gelap gelita kejahilan. Janganlah biarkan kita dalam keadaan jahil. Nah, itu dhabitnya semua orang sudah ada, kan? Jangan biarkan diri kita berada dalam kejahilan. Karena kejahilan itu pada hakikatnya buta akal, buta hati. Ya. Kejahilan itu pada hakikatnya buta akal, buta hati. Jadi meraba-raba saja berjalan. Pulang kepada Allah SWT meraba-raba saja. Hidup berdasarkan kepada andaian. Bukan hidup berdasarkan kepada ilmu. Nah, jahil lawannya ilmu. Ilmu lawannya jahil. Nah, apabila jahil, hidup berdasarkan kepada andaian. Kerana itulah para ulama kita juga menggunakan andaian. Seperti orang buta menilai seekor gajah. Seperti 5 orang buta kah, 6 orang buta kah, tidak kira.
menilai seekor gajah. Yang pegang telinga bilang gajah itu macam talam. Yang pegang kaki bilang gajah itu macam pokok kelapa, pokok gatah. Yang pegang ekor bilang gajah ini macam penyapu. Betul kan? Yang pegang belalai bilang gajah ini macam paip air. Nah, mungkin begitu. Nah, jadi seorang bilang gajah macam paip air, seorang bilang gajah macam pokok kelapa, seorang bilang gajah macam talam, seorang bilang gajah macam penyapu, kan? Lagi satu apa? Nah, yang seorang lagi bilang gajah macam tong drum. Dia pegang perut saja kan? Contohnya. Nah, ada 5 orang, kita akan mendapat 5 andaian. Paham tak? Nah, dan kita hidup dalam 5 andaian sebagai apa ya? Sebagai contoh ya, kita hidup dalam 5 andaian. Kita tidak ada ilmu ya, kita tidak ada ilmu. Nah, kita sendiri hidup dalam 5 andaian. Bayangkan, Mbak, nanti kemerapuannya bagaimana? Kecelaruannya bagaimana? Nah, itulah yang dihadapi oleh orang-orang yang jahil. Ya. Dalam hal iman mereka berada dalam kecelaruan, dalam hal kecelaruan dan kemerapuan. Kan? Dalam hal Islam mereka berada dalam kecelaruan dan kemerapuan. Dalam hal ihsan mereka berada dalam dalam kecelaruan dan kemerapuan. Paham tak? Ya. Sebagai contoh merapu, boleh cerita saja ya. Sebagai contoh merapu, nah nanti bulan Ramadan ramai saja yang mau buat apa? Mau buat kenduri lah, mau itulah, mau inilah. Dan yang buat kenduri itu pun kadang-kadang dia pun tidak solat. Kan? Paham tak? Nah, ini kemerapuan, Mak. Ha? Jelas kah? Mimi, kau jelas kah, Mimi? Oh, Mimi. Jelas kah, Mama? Jadi berapa ramai yang merapu kalau begitu? Kan? Jadi majoritinya hidup dengan kemerapuan dan kecelaruan. Kenapa? Kerana semuanya berdasarkan kepada andaian. Nah, mereka mengandaikan dengan mereka buat apa? Kenduri pada bulan Ramadan. Nah, orang-orang berbuka puasa, orang makan begitu begini. Nah, mereka mendapat pahala. Pahala itu nanti dimasuk dalam akaun. Nah, simpan setahun. Nah, mereka mengandaikan begitu. Dan di tahun depan dia buat kenduri lagi. Gitu kan? Buat kenduri kasih orang makan lagi bulan puasa. Dia sendiri, nah, tidak solat kah, tidak puasa kah, apakah, aurat kah, itu kah, ini kah, dia tidak pernah peduli. Paham tak? Nah, itu berarti itulah kemerapuan, itulah kecelaruan. Puncanya apa? Puncanya agama itu hanya berdasarkan kepada andaian, bukan ilmu. Nah, spesifikasinya adalah jahil. Nampak kan? Nah, begitu. Sebab itu kenapa agama kita, syariat kita menekankan ilmu. Dan bahkan perkara pertama yang ditekankan adalah ilmu. Langsung maupun tidak langsung. Ya kan? Dari sudut mana? Dari sudut iman, ya ilmu. Dari sudut Islam itu sendiri, ya ilmu. Dari sudut ihsan itu sendiri, ya ilmu. Nah, bagaimana kita mau mempraktikkan rukun iman jika kita tidak mempunyai pengetahuan? Contoh kemarin kita bincang, beriman kepada Allah. Kan? Jika kita tidak mempunyai pengetahuan, ilmu yang benar tentang dasarnya, tujuan sebagainya, tentang konsepnya, nah kita sendiri pun mengandaikan saja kan. Nah, berapa ramai manusia yang hidupnya dalam andaian dia beriman? Berapa ramai manusia yang hidupnya dalam andaian dia Islam? Berapa ramai manusia yang hidupnya dalam andaian dia ihsan, dia berihsan? Padahal menyalahi iman. Dengan apa? Dengan syirik. Dengan apa? Dengan nifak. Dengan apa? Dengan fasik. Padahal menyalahi Islam. Dengan apa? Dengan tidak melaksanakan yang disuruh, meninggalkan yang dilarang. Dengan menyalahi ihsan. Dengan apa? Bakhil, kedekut, tidak memikirkan umat dan sebagainya. Berarti menyalahi semuanya. Tapi dalam andaian mereka beriman, mereka berislam, mereka berihsan. Paham tak? Nah, itu fakta. Ya. Jadi sebab itu
Sebenarnya Al-Quran, Sunnah, dan kesimpulannya agama kita menuntut kita keluar daripada kejahilan. Sesungguhnya. Nah, kemudian kita mendisiplinkan dalam ilmu diri, dalam struktur proses diri kita dengan Allah, diri dengan Allah. Nah, ilmu menjadi topik utamanya. Dengan ilmu menjadi nomor satu. Dan dengan ilmu itu akan membawa kita kepada sedar diri. Nah, ini pokok penting. Supaya kita membezakan hak kita dengan hak ketuhanan. Hak kita sebagai hamba dengan hak ketuhanan sebagai Tuhan. Nah, di sini tetap perlu ada beza. Jangan sampai nanti hak Allah itu seperti perintah nenek kita, perintah datuk kita, perintah ayah kita saja. Faham tak? Nah. Faham tak? Nah, sebab itu jadi katanya janganlah campakkan dirimu dalam gelap-gelap gelita kejahilan. Nah, berarti jangan jahil. Keluar dari kejahilan. Ya. Kadang-kadang orang jahil itu dia tidak sedar yang dia jahil. Nah, ini satu hal. Jadi sebab itu kenapa kita meletakkan, kenapa para ulama kita meletakkan ilmu itu penting. Ya. Ilmu itu penting. Kenapa? Nah, ilmu itu sendiri akan menunjukkan kepada kita jahil atau apa kita. Nah, di situ boleh sebutkan tadi. Ada orang yang jahil, tapi dia tidak sedar yang dia jahil, dia rasa dia tahu saja. Bahkan kebanyakan orang jahil, ya, mereka merasakan mereka tahu. Nah, disitulah kenapa munculnya definisi jahil terbahagi kepada dua. Ya kan? Ya, munculnya definisi jahil yang dibahagikan kepada dua bahagi. Nah, cuba riwayatkan balik apa yang Walid ajar kamu orang Mimi, kau riwayatkan tentang jahil itu terbahagi kepada dua. Nah. Apa? Kau itu volume kau mau repair boh? Repair sikit volume kau Mimi, Basit dengan murakkab. Nah, berarti Mimi mau kasih tahu kita jahil itu terbahagi kepada dua. Satu jahil basit, nah lagi satu jahil murakkab, begitu kan? Nah, kau ni tiba-tiba jahil, tiba-tiba basit dengan murakkab. Jawab, kasih ada strukturnya Mimi. Belajar dari sekarang, menjawab, menyoal, ada strukturnya. Jangan kau soal macam orang belikan di market. Tahukah orang belikan di market? Ini berapa? Ini berapa? Itu berapa? Nah, itu orang belikan di market. Paham tak? Nah, kalau kau beli ikan di pasar-pasar yang canggih-canggih itu, misalnya kalau tidak diletakkan harga, sekarang orang letak harga. Nah, encik, ini berapa harganya sekilo? Nah, begitu kan? Nah, itu struktur menyoal. Nanti ada struktur menjawab. Paham tak? Begitu, Pak. Kena belajar dari sekarang. Mimi, kau bakal jadi ustazah tu. Kan? Nah, kalau tidak di sekolah kah, di madrasah kah, kau akan jadi ustazah. Karena kau akan buka madrasah sendiri, Pak. Kan? Betul kah? Nah, sekurang-kurangnya 20 anakmu. Kan? Nah, kau kerja beranak saja. Ya kan? Nah, jadi kau adalah madrasah yang pertama untuk anak-anakmu. Tahukah? Nah, itu. Jadi jelas di situ. Kau perlu paham itu kan. Nanti kau pun ajar anakmu. Nah, cara bertanya begini. Nanti mama jawab begini. Tiba-tiba ditanya, mama apa? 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 Nah, tidak selesai masalah. Tahukah? Nah, jadi strukturnya itu penting. Nah, Walid bilang di sini apa? Struktur pertanyaan, struktur menyoal, gitu kan? Nah, kena belajar semua orang begini. Kalau tidak boleh jadi ustaz, tidak boleh jadi ustazah. Nanti merapu saja. Nah, nanti gurunya akan menjawab persoalanmu mengikut struktur menjawab. Nah, begitu. Paham kah? Okey, Mimi menjawab secara tidak strukturnya bilang basit murakkab. Nah, itu tidak ada struktur, Bang. Ini berapa harga? 3 ringgit.
Ini RM5. Ini RM10. Nah, begitu saja. Nah, dalam masa yang sama Mimi menjawab mengikut strukturnya. Nah, adapun kata Mimi, jahil itu terbahagi kepada dua, yaitu jahil murakkab dan jahil basit. Menurut para ulama kita ahli sunnah wal jamaah, katanya hal ini termaktub di dalam kitab ini. Mimi menyusun 10 nama kitab di situ sebagai referensinya. Masya Allah. Nah, paham enggak? Nah, itu bagus Mbak Mimi ya. Pandai sudah dia menyusun 10 kitab. Nah, oke. Jadi dapat sudah kita. Satu namanya jahil murakkab dan satu namanya jahil basit. Ini adalah apa ya? Ini adalah konseptual. Satu kaedah, satu metodologi yang dikemukakan oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah untuk memahamkan kepada kita isu yang kita sebutkan tadi. Isu orang yang jahil tapi tidak tahu dia jahil. Paham tak? Dan sebaliknya isu orang yang jahil dan dia tahu dia jahil. Nah, itu konsepnya muncul. Konsep yang munculnya itu. Nah, jahil murakkab. Rantau, kau kasih rantau. Jahil murakkab itu apa? Menjawab secara struktur, bah. Jangan kau jawab macam market ya. Begitu, bah. Adapun jahil murakkab itu ialah, nah, kuat-kuat sikit bah kau. Begitu. Kasih keluar suara lelaki itu. Seorang yang tidak tahu bahwa dia tidak tahu. Ini yang kita bilang tadi. Seorang yang tidak tahu dia jahil. Seorang jahil yang dia tidak tahu dia jahil. Nah, mau cakap macam mana itu? Boleh tangkap sudah kan? Nah, seseorang yang sebenarnya dia jahil, tapi dia sendiri tidak tahu dia jahil. Masya Allah. Nah, itu bilang jahil murakkab. Adakah Mimi orang begitu? Nah, banyak bah. Tahu tak? Macam buah jambu luruh. Tahu tak buah jambu luruh? Ada orang tanam jambu. Pokok jambu, kau tahu tak buah jambu? Yang macam hidung itu. Itu jambu. Kan? Kalau hidung itu jambu yang dibelah gitu kan. Nah, jambu sebiji tahu tak? Kan? Nah, kalau dia luruh kau tengok macam banyak di bawah itu kan. Macam itu. Kamu oranglah hidung macam jambu. Walid hidung macam lain, tidak jambu bah. Macam apa? Kau mengataku saja, Fad. Itu saja kerja kau, Hari-hari kau mengarang syair mengataku saja. Kau berdosa, kau tahu tak? Okey. Nah, rajulun la yadri annahu la yadri. Itu definisi yang diungkapkan oleh para ulama kita ahli sunnah wal jamaah khasnya untuk meletakkan satu orang yang jahil tapi tidak tahu dia jahil. Rajulun la yadri annahu la yadri. Nah, kemudian istilah itu datang kepada kita dengan jahil murakkab. Nah, Walid kasih tahu, sudah ajar, sudah kamu orang sepakat para ulama ya. Jahil murakkab ini imannya tidak sah, Islamnya tidak sah, dan ihsannya tidak sah. Nah, ini berarti agama tidak berdiri di dalam dirinya. Sekalipun kelihatan dia beragama. Jelas kan? Nah, ini fakta. Kelihatan seperti dia beragama. Kenapa? Nah, dia sembahyang raya setahun sekali, Pak. 2 kali, setahun 2 kali dia sembahyang raya. Aidil Fitri dengan Aidil Adha. Nah, begitu kan? Nah, kalau dia tidak sembahyang pun dia nganga juga buat tempat sembahyang. Nah, begitu misalnya. Jadi mau bilang dia tidak sah bagaimana? Ya kan? Nah, itu apa ya? Fakta andaian tadi mengatakan Islam dia, iman dia, semua komplit cantik dia, begitu kan? Fakta andaian. Nah, fakta agama, fakta hukum, fakta ilmu menafikan. Jelas ke kita?
Nah, sekarang lagi satu. Sila. Lagi satu apa? Nah, bukan begitu strukturnya. Adapun yang kedua adalah iya. Jadi jahil basit itu apa? Iya, kau belum belajar sekarang, Mbak. Kau ketawa, Walid. Nanti kau jadi orang tanya kau, nanti kau yang keliru. Rajulun yadri annahu la yadri. Nah, tadi Walid baca sudah ya. Murakkabnya rajulun la yadri annahu la yadri. Nah, sekarang Syila baca rajulun yadri annahu la yadri. Nah, kasih terjemahan Mbak Syila. Kau ni Arab, kami bukan Arab. Walid seorang saja Arab, yang lain-lain semua Melayu. Nah, maksudnya seseorang tidak kira bahwa dia tahu bahwa dia tidak tahu. Nah, dalam arti kata yang lain, dia sedar yang dia tidak tahu, gitu kan? Nah, itu dibilang jahil basit. Nah, sepakat para ulama kita ahli sunnah wal jamaah, sekurang-kurangnya kita berada di posisi jahil basit, maka iman kita sah, Islam kita sah, ihsan kita sah. Berarti agama sah pada diri kita. Nah, itu pun termaktub di dalam kitab. Menurut Syila ada kitab inun, kitab itu, siko, sinun, 10 kitab dikasih tahu tadi. Rujukannya 10 kitab. Kan Syila kan? Kitab siko, kitab sinun, kitab sinin, apa lagi? Nah, 10 dia kasih tahu tadi. Masya Allah. Baru betul Ustazah Syila. Kan? Ini kau dengar dari mana-mana, aku pun tidak tahu mana, itu andaian. Kita mau keluar daripada andaian. Nah, kalau kita alim, kita perlu merujuk kepada ulama'nya. Contoh, macam Syila sebut tadi, macam Mimi sebut tadi 10 kitab. Syekh itu, syekh ini, nah kitab itu, kitab ini, nah contohnya begitu. Nah, itu posisi alim, tahu tak? Nah, kita perlu merujuk kepada ulama'-ulama' sebelum kita. Nah, itu posisi alim. Nah, kalau kita ulama' ya, kita mempunyai kewajaran untuk mengatakan itu adalah pandangan kita, pendapat kita dan sebagainya. Yang pada hakikatnya ulama yang menyampaikan pandangannya itu pun dia juga merujuk kepada ulama-ulama lain. Nah, begitu kan? Okey, yang penting faham sudah kita sedikit sebanyak sebagai maklumat tambahannya betapa perlunya kita keluar daripada kejahilan. Nah, nanti kamu orang mau mengajar orang, mau cerita dengan orang supaya keluar daripada jahil, nah itu bentuknya. Jelas kan? Nah, jangan kita mereben-reben, pom-pam. Ustaz sekarang dia pandai apa? Pandai apa ya? Pandai apa? Berleter ni apa? Apa berleter ni apa, Mak? Beletiak ni apa? Dia bagi kuliah ada beletiak, ngongeng apa? Mereben. Mulut banyak. Kau ni. Kau jangan bawa. Kau suka ketinggalan saja. Bukan. Orang panggil apa? Ada istilahnya tu. Pompem. Jadi sepanjang kuliah 1 jam itu, mungkin 2 perkara pun kita tidak dapat. Mau ambil untuk jadi ilmu tidak boleh. Dia merepet-repet saja. Misalnya kan, jadi jangan begitu. Nah, kita mesti mempunyai fakta-fakta ilmiah. Penting itu. Okey. Kemudian katanya dan kebodohanmu. Nah, di sini bilang kebodohanmu. Dalam teks asal pun bilang, nah, kebodohanmu. Janganlah campakkan dirimu dalam gelap gulita kejahilan, satu hal, dan kebodohanmu. Nah, itu satu hal. 2 hal yang berbeza. Ya. Jadi sepakat para ulama, jahil berarti kita bodoh. Ya.
Tapi para ulama juga sepakat mengatakan ada ilmu, ada orang yang berilmu tapi tetap bodoh. Nah, ada juga. Nah, disitulah menunjukkan kepada kita bahawa jahil dan bodoh itu dua hal yang berbeza. Jahil lain, bodoh itu lain. Nah, fahamkah? Nah, ada orang yang jahil, nah tetap dia bodoh. Tapi sisi lain, ada orang yang tidak jahil, berarti ada ilmu, tetapi dia bodoh. Ada. Nah, sekarang kita mau faham macam mana? Okey? Nah, itu pertanyaan kamu orang nantinya kan? Nah, kita lihat dari segi definisinya saja. Nah, kalau kita sebut jahil, kemarin boleh tulis sudah kan? Jahil. Nah, dia punya lawannya nanti adalah ilmu. Betul kan? Sedang bodoh, lawannya cerdik. Betul kan? Jelaskan? Nah, jadi perbezaan itu sangat ketara. Sangat ketara. Ilmu berarti maklumat. Nah, nanti ada orang yang ada maklumat, sampai dia bergelar PhD, bergelar profesor, bergelar doktor, bergelar macam-macam nanti gelarnya. Nah, berarti dia ada maklumat. Dia ada pengetahuan. Nah, belum tentu dia cerdik. Faham kah? Jelaskah boleh maksudkan di situ? Nah, jadi jahil lawannya ilmu. Nah, dalam huraian kita di sini adalah orang yang mempunyai maklumat yang banyak. Kan? Dia mempunyai maklumat tentang itu, tentang ini, tentang itu, tentang ini, tentang itu, tentang ini. Sampai-sampai ada klasifikasi, dia mempunyai ilmu tentang agama, dia mempunyai ilmu tentang itu, tentang sosial, macam-macam. Padahal semua agama saja kan. Sosial pun agama, ekonomi pun agama, gitu kan? Nah. Jadi ada klasifikasi kemudian. Nah, kita cantumkan semua saja. Dia mempunyai maklumat yang pelbagai, nah begitu. Kan? Nah. Khususnya ilmu yang terkait dengan agama, iman, Islam, ihsan, nah begitu. Kan? Okey. Dan bodoh, definisi bodoh, lawan kepada bodoh adalah cerdik. Jadi kita lihat definisi ini dulu. Nah, bodoh dan cerdik ini bukan isu maklumat. Faham tak? Bodoh dan cerdik ini isu apa? Nah, kita sendiri mempunyai jawapan sudah. Bodoh dan cerdik ini berisunya adalah sedar diri. Isu rohaniah itu. Ya, secara fakta, bodoh dan cerdik ini merupakan isu rohaniah. Jelas? Jadi kita simpulkan tadi sedar diri. Nah, sedar diri itu sendiri adalah rasa dan perasaan, betul? Ya. Sedar diri itu sendiri merupakan hal terkait dengan rasa dan perasaan kita. Nah, sudah tentu-tentu hal itu terkait dengan rohaniah. Sangat jelas faktanya. Okey? Nah, jadi beza jahil dengan apa tadi? Jahil dengan ilmu ini bukan isu rohaniah, dia adalah isu jasmaniah. Betul kan? Nah, kau belajar sampai PhD, hebat, mesti kau ilmu banyak, betul kan? Kau belajar sampai jadi profesor lah, jadi itulah, walaupun tidak tahu. Tinggi sekali profesor paling tinggi profesor diraja. Ya. Dalam senario akademik, tahap tertinggi akademik, ya. Nah, boleh cerita supaya kita tidak tandus maklumat. Dalam akademik, ya, senario akademik. Di negara kita, negara lain boleh tidak tahu. Nah, kita mula dari bawah. Sekolah, jangan tulis sekolah apa SPM, kita tulis sijil-sijilnya, gitu kan?
Walid tidak tahu sijil sekolah ini. Lupa sudah. Bukan lupa, bertukar sudah kan. Sekarang tingkatan 3 dulu kami SRP, sijil rendah pelajaran. Sekarang tiada sudah kan. Sekarang apa namanya? PT3. Nah, kita ambil dari PT3 ya. Kita ambil dari PT3. Kemudian SPM. 3 STPM. Nah, kita masukkan. Kemudian 4 degree. Nah, nanti antara ini sebab STPM nantinya lebih kurang diploma. Nah, itu dikirakan begitu kan? Okey. Degree, lepas degree master. Nah, master. Lepas master PhD. Nah, PhD nanti master pun sama. Ada master 1, master 2, master 3, nah terserah kita. Gitu kan? Nah, PhD pun sama. Ada PhD 1, PhD 2, PhD 3, nah terserah kita. Nah, terakhir sekali selepas PhD, nah PhD ini gelarnya apa? Sampai di PhD, jadi bermulalah gelar. Yang ketujuhnya gelar doktor. Tahu tak? Mula gelar doktor. Okey, sampai ke-8. Nanti naik lagi selepas doktor, Profesor Madya. Okey, ini dipanggil gelar akademik, ahli madya dia panggil. Okey. Ke-9 profesor penuh. Tiada madya sudah. Okey. 10 penuh sudah ni. 10 profesor emeritus. 11 profesor diraja. Nah, itu ranking yang ada dalam negara kita. Nah, kalau Walid bandingkan dengan Walid Indonesia ya, Walid bukan orang Indonesia. Nah, Walid di sini sudah. Ini belum. Ini pun belum. Ya. Kalau di Indonesia ini ahli madya dia tidak panggil Profesor Madya, dia panggil Dr. Rondes. Itu panggilannya. Itu maksudnya ahli madya. Nah, ini saja Walid kasih tahu saja ya, supaya nanti kita tidak blur dengan maklumat-maklumat orang, maklumat luar ya. Padahal ini tidak penting, tidak termasuk dalam pelajaran kita. Nah, Walid tidak perlu mengajar ini pun. Nah, cuma cerita sebagai maklumat. Berarti kamu orang ada pengetahuan luar tentang hal ini. Okey. Jadi balik kepada hal kita. Nah, ini semua yang kita tengok di sini semua. Ini saja, tidak lebih daripada hal ini. Ya. Tidak lebih daripada strukturnya merujuk kepada hal ini. Faham tak? Nah, itu Walid mau kasih tahu, mau cerita itu. Kau belajar dari PT3, kau naik sampai SPM, diploma begini, nah naik sampai last kali kau Profesor Diraja Mimi. Nah, tidak lebih daripada hal ini. Tidak lebih daripada jasmania, yang bersifat jasmania. Kau keluar daripada jahil dan kau masuk kepada ilmu. Nah, itu. Faham tak? Nah, tidak lebih daripada sifatnya jasmania. Melainkan kau gabungkan ilmumu dengan sedar diri. Ya, melainkan nanti kita gabungkan. Nah, ilmumu di sini, Mimi ilmumu di sini, kemudian kau gabungkan dengan sedar diri. Nah, kau gabungkan begitu. Faham tak? Baru ada jalan seterusnya. Jika kau punya ilmu, nah, Profesor Diraja sudah, Mimi, Profesor Diraja, Doktor Mimi. Yang mana susunan? Ada susunannya itu, kan? Susunan akademi. Profesor, Diraja, Doktor, Mimi Al-Sabahi. Begitu kan? Profesor, Diraja, Fazlina, Doktor Fazlina Al-Tambuni. Tuarani. Begitu, Pak?
Nah, faham tak? Nah, itu susunannya. Nah itu namanya susunan keilmuanmu. Ya kan? Nah, kalaupun keilmuan itu nantinya terkait ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf misalnya. Nah, terkait sama saja. Nah, di sini Profesor Diraja Dr. Atul Al-apa di ujung sana. Nah, dia belajar apa? Dia belajar ilmu iman Islam, ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf. Dalam konteks akademiknya dibilang dia belajar fakulti usuluddin. Itu kan? Wat tafakir. Fakulti usuluddin dan pemikiran misalnya. Dia belajar di sana. Okey. Dia juga mempunyai ilmu. Dia keluar dari jahil. Nah, dia mempunyai ilmu. Tapi kalau dia tidak gabungkan ilmu itu dengan sedar diri, nah, dia profesor yang paling tidak guna di dunia. Tahu tak? Si Atul tadi. Faham tak? Nah, kau belajar usuluddin begitu, begini, hebat Pak. Tapi kau tidak menggabungkan dengan sedar diri, nah, nantinya kau jadi profesor yang tidak guna di dunia. Tidak berguna. Faham tak? Nah, itu maksudnya. Jadi jelas. Faktanya sangat jelas di sini. Jadi ilmu, nah, jasmaniah sifatnya, kita katakan, jasmaniah sifatnya dalam konteks perbincangan kita, dan sedar diri itulah ruh daripada ilmu. Baru ilmu itu boleh berdiri dalam diri kita. Kerana dia sendiri mempunyai ruh. Nah, itu istilah sofistik ya. Istilah sofistik. Ruh kepada ilmu. Faham tak? Nah, jadi kita sebutkan tadi di sini Atul, Doktor, Profesor Doktor Atul, Profesor Diraja Atul, Profesor Diraja Dr. Mimi, Profesor Diraja Dr. Fas, Profesor Diraja Dr. Mizi, Profesor Diraja Dr. Rantau, Profesor Diraja Dr. Anjung. Nah, mungkin mereka memiliki ini. Nah, sampai profesor sudah, mesti memiliki kan? Nah, sedar diri itu belum tentu. Paham tak? Bila mereka memiliki ini dan memiliki sedar diri, nah jalan itu terbuka. Dari sedar diri itu ada satu jalan lagi terbuka. Apa? Nah, Allah menerima diri. Berarti seluruh pemikiran, perasaan akan difokuskan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, kerana itu banyak juga saintis-saintis yang jadi Islam. Faham tak? Mereka mempunyai ilmu pengetahuan. Nah, mereka sampai kepada sedar diri. Nah, akhirnya terbuka kepada mereka hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu. Dan ramai juga yang ilmunya hebat sampai bergelar profesor, begitu profesor ini macam-macam profesor, tapi tidak sampai kepada sedar diri. Nah, dia sendiri pakai seluar pendek minum kopi di kedai. Boleh jumpa sudah 3-4 profesor. Jadi kita tidak perlu sebut siapa ya. Boleh jumpa sudah. Gelarnya profesor hebat, tapi pakai seluar pendek minum kopi di kedai, sorokok ramai-ramai. Karaoke. Nah, ilmu itu untuk apa? Tidak dinamakan ilmu. Nah, ini kemudiannya para ulama kita menyifatkan kau punya ilmu sampai kepada profesor diraja, tapi tidak dinamakan ilmu jika tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sisi pandang kerohanian. Nah, jelas kan? Nah, semalam ini kamu orang ada maklumat tentang ini pula. Nah, tadi Walid bilang sudah sampai sini ya. Walid sampai sini. Sekarang cerita. Walid sampai di sini sudah. Kalau di Indonesia apa? Di Malaysia Walid belum sampai di sini. Di sini sudah. Okey. Apa? Mau kasih tahu apa? Mimi. Bukan Mimi. Fas. PT3 tiada. SPM tiada. STPM diploma pun tiada. Degree mungkin nanti. Master PhD baru mungkin. Jadi Fas, macam mana kau mau sekarang? Faham kau boleh cerita ni? Nah, kau tiada ini semua ni. Ini semua kau tiada. Kan Fas kan? Bukan kau saja, bah. Walid pun tiada ini, bah. Kau tahu kah? Tidak tahu? Oh, tidak tahu, bagus. Okey. Walid tiada ini. Yang ini, nah peringkat saja. Dipanggil Rabi' Sanawi. Nah, Sanawi. Yang ini syahadah.
syahadah aliyah. Dipanggil syahadah aliyah. Nah, itu walid ada semuanya. Ini tiada. Di syahadah aliyah ada Rabi' Sanawi ada peringkat STPM. Nah, ini walid ada 2. Ini ada 2. Ini ada 1 campur 1. Hah? 1 campur 1 bahkan. Nah, mau jadi 2 sudah. Bukan istri itu. Begitu. Nah, ini membawa kepada gelar ini. Nah, pentingkah? Pentingkah ini? Nah, kalau tidak penting padam bah, kau simpan-simpan buat apa? Tidak ada faedah. Nah, pada keseluruhannya kita tidak menafikan bahwa ilmu itu penting ya. Kita tidak menafikan bahwa ilmu itu penting. Tapi kita belajar sudah. Ya dalam dasar bahwa ilmu itu ada berapa? Ada berapa bahaginya? 3 apa? 1. Lagi. Nah, sumber, dasar, dan alat. Nah, akhirnya kita dapat melihat yang mana penting daripada ilmu itu. Dapat kita lihat kan? Nah, daripada fakta ini, kita dapat melihat sumber Quran, hadis, ijma', qiyas. Nah, ini peringkat kita ya. Nah, kemudian dasar iman, Islam, ihsan. Yang namanya tauhid, fiqh, tasawuf. Nah, kita dapat lihat sudah. Perbahagian ini, kita dapat lihat. Nah, yang ini alat. Nah, kau mau jadi doktor, kau perlu belajar perubatan. Kau mau jadi engineer. Kau perlu belajar maths, ya. Nah, terkait dengan begitu kan, maths dan sebagainya. Kau mau jadi lawyer, nah kau perlu belajar undang-undang, begitu. Kau mau jadi cikgu, kau perlu belajar pendidikan. Nah, apa-apa bidang yang kau mau begitu, terus. Nah, ini semuanya bilang ilmu alat. Paham tak? Nah, nanti terkait dengan yang kita tulis tadi, profesor apa-apa, semua itu alat saja. Semua itu namanya ilmu alat saja. Nah, yang dasarnya ini, yang sumbernya ini. Jadi ada para ulama sepakat mengatakan, kalau kita boleh memahami sumber, itu bagus, itu terbaik. Nah, sumber digabungkan dengan dasar, berarti sumber digabungkan dengan dasar. Nah, itu sangat bagus. Nah, ada orang yang tidak boleh memahami sumber secara khusus. Nah, memadai dia belajar dasar. Begitu kan? Iman, Islam, ihsan. Kenapa? Karena inilah yang akan membawamu kepada sedar diri. Nah, begitu. Jelaskah? Nah, ini sepatutnya walid tidak ulang lagi, aku ajar sudah semua orang. Nah, kerana aku sayang kamu orang, aku tidak mau kamu orang pulang bawa telur saja. Nah, pulang bawa ilmu. Paham rantau? Jangan marah Joel. Aku bilang telur-telur itu. Jadi kamu pulang bawa apa? Nah, bawa ilmu, nah kan? Betul lah. Pulang bawa talor. Okey. Tengok kitab. Nah, faham sudah sedikit sebanyak ya? Okey. Jadi kebodohan di situ kita membahaskan tadi kan. Nah, janganlah campakkan dirimu tadi kejahilan dan kebodohan. Berarti jangan kita campakkan diri kita dalam kebodohan. Jadi maksudnya apa? Maksud biar kita ada pengetahuan, ada ilmu dan sedar diri. Nah itu. Paham tak? Jangan kita ada pengetahuan berarti ada ilmu tapi tidak sedar diri. Nah, itu terjumlah bodoh. Begitu. Okey. Agar semoga kamu tidak melihat segi-segi makhluk sahaja. Agar kita tidak melihat
Artinya nampak, ai terpengaruh, kan? Agar kamu tidak melihat, ai nampak dan terpengaruh. Nah, kita pakai dua ai-nya supaya teks itu lebih jelas kepada kita. Agar ai semoga kamu tidak melihat, ai nampak. Nah, ai lagi satu terpengaruh segi-segi makhluk sahaja. Nah, segi-segi kemarin kita bincang sudah ya. Bukan kemarin, itu hari kita bincang sudah makna segi-segi. Sisi-sisi. Ya kan? Segi-segi, nah, cari-cari kalimat-kalimat yang mudah untuk kita pakai. Segi-segi ai sisi. Nah, kita mau bilang sisi saja atau sisi-sisi pandang, sisi-sisi pandang makhluk. Nah, sekiranya kita pandang sisi makhluk saja, nanti kita akan terpengaruh dengan makhluk. Nah, itu maksudnya. Nah, ramai orang terpengaruh dengan makhluk ya, jangan main-main. Ada orang yang terpengaruh dengan jin, tadi Walid baca sudah. Ada orang hantar WhatsApp dengan Walid tanya, dia beberapa bulan ini dia selalu mimpi didatangi oleh seorang perempuan yang sangat cantik, pakaiannya hijau seperti bidadari begitu, tapi bukan bidadari bilangnya, kan? Dan mengajak dia untuk berkahwin, kan? Dia tanya Walid, apa maksud mimpi ini? Berulang-ulang, sampai 3 bulan sudah katanya. Jadi Walid mana tahu, Walid bukan ahli tafsir mimpi. Nah, Walid cerita dengan dia satu kisah. Pernah berlaku pada zaman sahabat Nabi SAW. Nah, sahabat ini mengadu kepada baginda Nabi SAW. Nah, secara ringkasnya, itu adalah bagian daripada permainan jin, ya, permainan makhluk yang namanya jin. Yang minta maaf saya pada makhluk-makhluk yang namanya jin ya. Ini kita bercakap tentang overall, tentang keumuman, ya. Karena jin pun macam kita manusia, ada yang baik, yang taat, yang patuh kepada Allah, bahkan sampai kepada makam wali mereka, kan? Nah, ada yang cap ayam, macam-macam. Dan sama saja macam manusia, kan? Bahkan banyak daripada jin yang sampai kepada makam wali berbanding kita manusia, kan? Nah, begitu. Jadi dia bercerita kepada Walid tentang tentang itu. Di mana 3 bulan dia bermimpi dan dia melihat sosok yang datang kepada dia itu adalah sangat hebat. Hebat dari segi keilmuannya, hebat dari segi kecantikannya dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada sebegitu. Kan? Nah, terakhir setelah beberapa bulan, terakhir berarti dalam minggu ini dia kasih tahu Walid, dia melihat dengan izin Allah, dia melihat perempuan yang cantik ini perlahan-lahan berubah menjadi ular dalam mimpinya. Kan perlahan-lahan dari cantik, hebat, begitu begini kemudian berubah menjadi ular. Nah, bila disoal, bila ditanya, akhirnya dia mengaku bahwa dia adalah daripada bangsa jin dan namanya adalah Ratu Ular. Wallahu a'lam. Nah, ini cerita ya. Walid bercerita ni untuk apa? Nah, untuk kasih tahu kamu orang, itu sebahagian daripada sisi-sisi pandang makhluk. Faham tak? Nah, kamu orang mungkin tidak sampai kepada hal begitu. Tapi Walid menceritakan ada orang yang sudah sampai kepada hal begitu. Nah, andai kata dia terpengaruh dengan itu, nah rusak dia. Faham tak? Nah, ada orang yang terpengaruh. Kemarin ada sahabat Walid datang. Dia menceritakan hal tentang bagaimana anak saudaranya terpengaruh dengan khadam-khadam, ilmu-ilmu khadam, tentang khadam-khadam ini, nah, kan? Sampai begitu sekali sudah. Nah, itu pengaruh. Sebab itu hal-hal sebegini jangan kita coba-coba, gitu kan? Nah, sekiranya kita tidak mempunyai pengetahuan, nah, jangan kita syok-syok coba-coba. Kadang-kadang boleh tengok dalam Facebook itu ada ilmu memanggil khadam. Nah, ramai saja orang Malaysia yang minat-minat syok. Oh, di mana, berapa? Boleh tengok saja, Masya Allah.
Ini sangat berbahaya. Jadi kamu orang perempuan-perempuan jangan main-main Facebook itu nanti syok, itu syok, ini nanti bahaya. Nah itu contoh. Jadi balik kita kepada ayat, agar kamu tidak melihat segi-segi makhluk saja. Nah bahasa pencerahannya adalah agar kita tidak terpengaruh dengan sisi pandang kepada makhluk. Nah itu. Nah Walid tambahkan siap-siap sudah, makhluk itu secara umumnya ada empat. Ada empat ya boleh sebut dengan kamu orang. Ada tiga. Begitu. Satu makhluk sendiri. Nah, Walid tulis supaya patutnya Walid terus saja ini. Tapi Walid kena kasih kamu orang jelas juga. Nah, penuh sudah kita. Whiteboard kita. Okey, mau tulis apa tadi? Boleh mau tulis apa tadi ya? Bangun. Makhluk terbang. Mau tulis itu. Okey. Bukan makhluk terbagi kepada tiga. Yang diklasifikasikan ya, klasifikasi makhluk. Nah, klasifikasi makhluk itu para ulama kita gariskan tiga. Pertama makhluk itu sendiri yang berbagai, ya, yang berbagai. Paham tak? Contohnya Dracula. Vampire, tahu tak? Nah, itu pun makhluk. Jelas tak? Nah, kalau tidak Dracula pun hantu. Kan? Nah, hantu pun makhluk. Nah, kadang-kadang kita takut kepada hantu, bukan kadang-kadang, Pak. Selalu kita takut hantu lebih daripada Tuhan, lebih pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti kita takut kepada makhluk lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini kita bercakap di luar konteks akidah ya. Nah, kalau konteks akidah nanti kita bincang lain tentang itu. Okey. Yang kedua, klasifikasi yang kedua adalah benda. Nah, selalu Walid tidak tulis, Walid sebutnya. Sekarang Walid sebut, tulis benda. Nah, benda itu mungkin yang remeh-temeh kita selalu sebut apa, telefon bla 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 kan. Kereta, motor, itu, ini. Nah, itu benda. Sifatnya benda. Ya. Nah, lebih besar daripada yang kita sebut tadi, rumah, harta, itu, ini, nah, semuanya benda. Ya. Nah, perlu dilihat, skop ini perlu dipandang luas. Supaya kamu orang jangan melihat makhluk itu kamu lihat nampak hantu, itu, nah itu sisi pandang yang sangat sempit. Nah, jadi luaskan pandangan. Nah, boleh tulis begini supaya nanti kita punya fikiran lebih terbuka dan lebih memandang lebih luas. Pandangan kita lebih luas. Faham tak? Nah, begitu. Nah, benda. Selalu kita sebut contoh telefon, itu ini kan. Nah, jauh lebih daripada itu. Termasuk benda. Apa? Nah, boleh bilang tadi rumah yang besar. Bini yang besar. Kan? Nah, itu bah. Kau ni bangkit. Bini itu masuk makhluk bah. Okey. Yang ketiga, hal artinya apa ya? Boleh kasih mudah faham ni. Hal dalam definisi mudahnya adalah situasi, keadaan. Ya? Nah, ada orang yang dia sangat suka dengan dangdut. Dia suka apa? Yang ada gitu. Nah, itu hal. Nah, itu termasuk hal ya. Hal dan perkara. Nah, boleh lupa sudah. Hal dan perkara. Nah, kerana hal dengan perkara ini kadang-kadang sama, kadang-kadang sedikit berbeza. Okey? Tapi maksudnya begitu. Nah, kan? Nah, ada orang yang suka keramaian, parti, dengan
Bukan setakat parti dia suka, dia mabuk-mabuk pun dia suka. Maka dia pun letak tuhau. Tuhau kan kan? Bukan tuhau yang kita makan itu. Boleh tahu bah, tuhau ada yang dia peram tu kan? Yang buka saja dia punya kena hidung pedih sudah. Itu bah, aku biasa tengok itu. Kan? Hal ya. Orang perempuan pula dia suka dengan mall-mall misalnya. Itu bentuknya. Itu termasuk dalam hal dan perkara. Boleh nampakkah? Jadi luaskan skopnya. Jangan nampak seperti contoh yang Walid selalu cakap dengan kamu orang. Contohnya itu contoh kecil-kecil. Skop diluaskan. Ya? Dalam skala yang lebih besar. Faham ke? Itulah klasifikasi makhluk. Yang selalu kita sebut makhluk itu makhluk. Ya, benda, hal dan perkara ini kita perlu. Jangan dia mempengaruhi kita. Itu maksudnya. Macam keadaan Walid sekarang, apa yang akan mempengaruhi? Menurutmu apa yang akan mempengaruhi Walid daripada makhluk? Kawin, nikah. Itu sunnah baginda Nabi. Kau jangan mizi. Itu sunnah. Ya, kalau pengaruh pun sunnah itu tidak menjadi masalah. Begitu. Kan? Yang dimaksudkan pengaruh ini sehingga kita terpengaruh itu sehingga kita kita tersasar daripada Allah, tersasar daripada Rasul. Itu paham tak? Jadi kalau kau terpengaruh dengan mau menikah banyak, itu tidak ada hal, nikah saja. Asal kau jangan takut bini. Sekarang tanda-tanda kiamat adalah lelaki lebih takut bini daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu makhluk itu. Itu boleh dimasukkan tu. Kan? Aku cakap saja, aku pun takut bini juga. Kan makan? Okey. Agar kamu tidak melihat segi-segi makhluk sahaja. Ayatnya jelas sudah ya. Agar kita, semoga kita tidak dipengaruhi dengan sisi pandang terhadap makhluk. Terhadap makhluk itu, terhadap makhluk yang namanya manusia kah, jin kah, haiwan kah, malaikat kah, apakah, gitu kan? Begitu juga benda, sisi makhluk itu mungkin benda, kita tidak terpengaruh. Sisi makhluk itu hal ataupun perkara, kita tidak terpengaruh. Semoga itu. Jelas kah? Dan katanya, dan mengkagumi. Apabila kita terpengaruh, perkara pertama nantinya berlaku adalah mengkagumi. Kita akan kagum. Kagum itu kalau kita bahasakan dengan bahasa kerohanian, dia panggil apa ya? Sekejap. Ya, ta'jub betul perkataannya. Ta'jub, ujub itu betul. Ya. Tapi ada istilahnya, dia panggil merujuk kepada penyakit rohani. Kagum, salah satu penyakit rohani adalah kagum dengan makhluk. Kagum dengan yang dicipta, tapi tidak kagum kepada pencipta. Itu istilahnya. Ya, betul ke ayat Walid? Betul kan? Ada dalam konteks kerohanian nanti kita akan berjumpa dengan ayat-ayat dengan teks seperti itu. Ya. Adalah satu kebodohan misalnya. Kan? Datang dalam bentuk teks, Walid terasa dalam Fathur Rabbani ada. Adalah satu kebodohan bagimu katanya. Sekiranya kau kagum kepada yang dicipta, sedangkan kau tidak kagum kepada yang mencipta. Jadi kalau dipikirkan betul kan? Kita kagum kepada apa? Walid level, bukan level itu, Walid level atas lagi, Lamborghini. Itu levelku. Kan? Orang kagum dengan Lamborghini begitu begini. Kagum kepada pencipta Lamborghini contohnya kan. Padahal pencipta Lamborghini itu
apa ya, yang menciptakan orang yang menciptakan Lamborghini itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita contoh mudah kan gitu kan. Nah, jarang orang mau kagum dengan Allah Subhanahu wa taala. Berarti kita kagum kepada benda. Ya kan? Nah, begitu. Kagum dengan wai suku. Sembayang pun ingat wai suku saja. Kan, jadi kan? Allah. Masa Allah tarik itu nampak wai suku. Yang perempuan-perempuan pula, masa Allah mau angkat takbir itu nampak apa? Nampak mat Bangla. Ha? Nampak apa? Nak kasih saya contoh Lina, nampak apa? Yang lazim berlaku kepadamu. Ha? Nampak mama, ayah? Tidak mungkin, bah. Ha? Kau ni jahat, bah. Ini. Nampak masakan? Nampak ikan masak 3 rasa. Allah, nampak ikan masak 3 rasa. Ya Allah, sila. Makhluk tu. Kau terpengaruh sudah. Nah, kerana kau pandang sisi makhluk tadi kan? Nah, terpengaruh sudah. Nah, itu contohnya. Cuba kau pandang sisi makhluk tadi, kau nampak yang menciptakan makhluk itu. Nah, 3 rasa kan? Ikan masak 3 rasa kan? Nah, kau pandang yang mencipta ikan itu. Ikan yang kau 3 rasa itu nampak hebat, sedap dan sebagainya. Ya, kau bayangkan yang maha mencipta ikan itu. Betapa hebatnya dia. Nah, contohnya begitu. Faham tak? Oh, jangan gila. Ha? Sembayang itu. Aku bilang sembayang tadi, toka. Nah, jangan sembayang begitu, boh. Ha? Rugi kita. Itu termasuk di dalam apa? Macam mana? Surah Al-Ma'un itu. Alladzina hum an salatihim sahun. Ha? Alladzina hum an salatihim sahun. Walaupun sahun diterjemahkan dengan makna lalai. Nah, hakikatnya adalah lalai dengan masuk pengaruh-pengaruh lain dalam salat. Ya kan? Patutnya kita macam mana ya? Nanti sampai tahapnya Walid ajar kamu orang salat rohaniyah. Ya. Nah, karena Walid belajar tariq qadariyah, tariq Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala. Nah, Maulana Mursyid Syekh Abdul Qadir Jailani memang mengajarkan tentang bagaimana puasa jasmania, puasa rohaniyah, salat jasmania, salat rohaniyah. Ya kan? Syahadah jasmania, syahadah rohaniyah. Kami memang belajar secara khusus. Tapi dalam komuniti kerohanian atau komuniti tariq Syekh Abdul Qadir, tariq qadariyah. Nah, Walid nanti ajar saja. Pada kamu orang. Jadi ada beza solat jasmania, solat rohani. Ada beza. Memang ada beza. Nah, perbuatan solat itu sama saja. Kan? Tapi sense, rasa dan perasaan itu lain. Tahu kan? Nah, itu. Nanti kamu orang bilang bid'ah pula Walid, ada pula cara lain daripada cara Rasulullah. Nah, Rasulullah SAW lebih-lebih lagi sensenya. Kita baru belajar mau bawa sens saja dalam solat. Enggak? Kenapa kita mau belajar bawa sens dalam solat? Nah, kerana selama ini mungkin kita solat dengan sens-sens yang lain. Contoh, siakap masak 3 rasa. Nah, itu sens lain kan? Bid'ah apa itu? Rasulullah SAW tidak pernah ada sens siakap 3 rasa dalam solat. Nah, berarti itu yang bid'ah. Kan? Bukan apa yang kita sebutkan ini sebagai bid'ah. Gitu. Okey. Dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dia dalam bahasa yang mudah. Contohlah, kita bagi contoh tadi. Bukan melihat kepada, tadi kita dah cakap tentang kagum tu kan.
bukan kita melihat kepada keajaiban, kehebatan benda, tapi melihat kepada keajaiban dan kehebatan pencipta benda. Nah, contohnya begitu. Dan itu adalah bentuk relation, bentuk relate, bentuk hubungan. Tak ada masalah apa, insya-Allah. Yang dok jadi masalah ni, kita kagum kepada sesuatu sampai kita lupa kepada yang menciptanya itu. Clear kan? Okey. Dan mengkagumi kuasa. Nah, ini dalam keadaan-keadaan tertentu, ya, kita mengkagumi kuasa. Bilang kuasa di sini. Jadi maksud mudah adalah contoh, ya. Contoh telefon ini, dengan telefon. Antara telefon ini dengan Apple 12 kah, 13 kah? Mana paling power? Ini apa yang ini? Ini Samsung apa ya? Awali pun tidak tahu. Dengan Apple 12. Nah, Awali tanya jujur, Pak. Ya. Kamu orang antara telefon ini, Samsung apa ini dengan Apple 12. Mana lebih power? Apa? Apa Jul? Nah, Walid mau lihat apa yang dia sebenarnya kamu bilang apa pun tidak apa. Walid mau menunjukkan kepada kamu orang, itulah makna kuasa yang sedang kita baca ini. Kan? Mengkagumi kuasa. Nah, itu maksudnya. Walid mau kasih tahu itu. Nah, kau lihat Apple 12 itu hebat. Nah, ketika itu seolah-olah Apple 12 itu mempunyai kuasa menyebabkan kau kagum. Faham tak? Nah, begitu. Yang lain, kau kagum dengan Samsung cap ayam ini. Nah, berarti Samsung cap ayam ini mempunyai kuasa menyebabkan kau kagum. Nah, mau kasih tahu itu. Jelas? Nah, jadi makhluk, benda, hal dan perkara, ada kalanya dia seperti berkuasa ke atas akal dan hati kita. Nah, itu yang menyebabkan kita terpengaruh. Faham kan? Nah, sebab itu dalam syarahan yang ke-6, Syekh Abdul Qadir Jailani mengajar kita, toriknya, ya, dasar itu, toriknya, kita perlu membebaskan akal dan hati kita daripada pengaruh keramaian-keramaian, katanya begitu. Ya kan? Yang kedua, membebaskan akal dan hati kita daripada pengaruh nafsu. Yang ketiga, membebaskan akal dan hati kita daripada pengaruh keinginan-keinginan. Nah, kenapa? Sekarang kita dapat jawabannya. Kerana nanti kita akan terpengaruh dengan kuasa makhluk, benda, hal dan perkara. Dengan apa? Pengaruh itu dengan makna apa? Kagum, mengkagumi. Nah, itu. Ya. Boleh faham? Nah, berapa ramai orang perempuan yang sangat kagum dengan kecantikan siapa? Aku pun tidak tahu apa sebut nama. Tidak ikut perkembangan langsung. Tidak peduli langsung. Ada sekarang yang kagum dia dengan kedua. Kalau dulu 80-an, 90-an Siti Nurhaliza kan? Kagum dengan Siti Nurhaliza. Datuk Siti Nurhaliza, kagum saja. Nah, Walid langsung tidak ada rasa apa-apa. Kau punya suka, kau punya pasal. Itu contohlah, contoh. Nah, jadi itu maksudnya. Nah, boleh faham tak? Walid mau tutup majlis dengan kefahaman, ya. Tidak mau tutup majlis dengan kebodohan. Jadi, faham tak itu semua? Dan mengkagumi kuasa. Maksud kuasa di situ itu tarikan. Nah, kan? Kuasa di situ maksudnya adalah tarikan. Nah, itu boleh terjemah saja, tarikan. Ya. Seperti Nabi SAW Mi'raj, ya. Nah, ada seorang wanita tua, bongkok tapi cantik dia. Cantik, manis, ayu. Nah, Walid pun mau bilang macam mana, seorang perempuan tua tapi ayu. Wah, susah tu. Satu definisi yang sangat sukar, Pak.
Nabi melihat seorang perempuan tua, bongkok dia berjalan, tapi sangat cantik, sangat ayu, sangat indah, sangat menarik. Nah itu. Mau bilang macam mana? Aku pun tidak tahu. Really lah tu. Menarik sangat. Nah, bilang Jibril, andai kau menyahut seruannya, nescaya seluruh umatmu nantinya jadi sesat. Untung-untung baginda Nabi kita SAW tidak menyahut seruannya, panggilannya. Betul kan? Ditanya dulu kepada Jibril, "Wahai Jibril, siapa tu? Nampak cantik tu?" Nabi pun nampak cantik, bilang dia kan. Nampak cantik tapi tua. Seolah kalau sembang kita, sangat ayu dia. Betul kan? Sangat ayu dia. Geram ku tengok. Tua sudah, tapi geram ku tengok. Nah, seolah-olahnya begitu. Nah, baginda Nabi SAW ya, dengan kesucian Nabinya, kesucian Rasulnya, tidak mungkin begitu. Nah, kita andaikan kan, melihat dia seorang, nah dia pun tanya, "Wahai Jibril, siapa tu? Panggil-panggilku." Jibril bilang, "Itulah dunia." Kan? Semakin tua dia semakin menarik, semakin tua semakin hebat. Semakin tua tarikannya semakin kuat. Nah begitu maksudnya kan. Jadi mujur kau tidak menyahut panggilannya wahai Rasulullah, wahai Muhammad. Nah jika tidak, seluruh umatmu di belakang nantinya rusak semua. Masya Allah. Kan? Tarikan. Nah itu yang kita perbincangkan di sini. Kuasa dengan makna tarikan yang mempengaruhi. Nah, bolehkah begitu? Kan? Tarikan yang mempengaruhi. Nah, itu bang. Jadi kita orang jaga-jaga semuanya. Nanti jangan pakai baju saja kau bergaduh dengan suami kau silat. Si Jamal Pak Tongkol itu kesian dia. Tahukah dia pun susah mau cari duit sekarang ni. Jangan kau bergaduh dengan dia. Redha saja. Nah, kalaupun pakaian tu bertampung, nah kita redha saja bang. Macam Walid, mamamu mana mampu kasih baju dengan Walid lagi? Dia pun susah. Walid lagi susah pada yang belah Walid. Nah, aku pakai baju cari punggung saja kan. Orang nampak kan? Nah, aku pedulikan mah. Biarlah orang mau cakap apa, aku kira Allah Ta'ala tidak cakap apa padaku, cukup. Kan? Sudah. Itu nasib baik aku tidak pakai yang buruk itu. Mamamu marah padaku. Yang jubahku yang belah tepi itu. Oh, yang coklat itu. Nah, mama warning aku bilang mau buat kain buruk. Nah, sudah. Tak aku pakai yang itu saja. Pedulikan. Okey, tapi dia pun tidak berani buat kain buruk baju baku itu. Kantung saja. Nah, boleh fahamkah? Mengkagumi kuasa ai apa tadi? Tarikan yang mempengaruhi. Nah, begitu. Nah, ayat itu sekali terjemahnya dan pencerahan terus ya. Banyak yang mempengaruhi aduh sekarang ini kan. Yang pakaian, cara pakaian dengan benda, cara benda. Masya Allah. Jadi kita duduk dalam pondok ini kurang sikit. Nah, Walid duduk dalam pondok main BO, itu, korek ini, nah kurang sikit kan. Aku nampak burung merak saja tadi. Aku pergi ambil BO tadi. Masya Allah banyaknya burung merak ini hari. Tidak tahu dari mana datang turunnya banyak. Macam-macam warna, cantik-cantik semua. Subhanallah. Ya kan? Ini hari. Kadang-kadang nampak seekor dua saja. Kadang-kadang nampak banyak sangat. Nah, jangan kau tanya Mimi. Kau tanya saja nanti kau yang takut. Nah, itu kan. Okey. Dan mengkagumi kuasa tarikan yang mempengaruhi dan kepintaran makhluk saja. Nah, nanti kita kagumi itu dan kita kagum dengan kepintaran. Kan? Kepintaran. Nah, kepintaran tidak perlu terjemahannya pintar ya. Kepada makhluk saja. Nah, kita terpengaruh dengan kepintaran Bill Gates yang menciptakan merapu Bill Gates mana cipta bom bonjoloni. Bom bonjoloni itu makcik gaya saja di situ yang cipta bang. Kan? Bill Gates ini siapa? Bill Gates ini Microsoft kah? Yang menciptakan Microsoft program untuk komputer. No, semua orang kagum dia, kan?
Nah, itu satu sisi. Orang-orang yang belajar komputer nanti didedahkan dengan ini. Nah, dalam bidang walid pula, pengajian walid psikologi, kita didedahkan dengan bapak-bapak psikologi barat ini, Sigmund Freud, siapa lagi, Carl Rogers, banyak mau sebut namanya kan, Carl J. Jung, banyak lagi mau sebut, didedahkan. Nah, kagum saja dengan pemikiran mereka begitu, begini. Nah, Walid tidak kagum sebenarnya. Tapi Walid melihat Profesor Walid ketika dia menceritakan tu penuh dengan kekaguman. Betul tak? Prof Walid tu, profesor dia. Dia menceritakan tentang Bloom. Sampai menghasilkan satu teori. Dinamakan teori Bloom. B-L-O-O-M. Bloom. Maksud apa? Aku pun tidak tahu. Kan? Oh, dia kagum, dia menceritakan bagaimana begini. Dia menceritakan itu dengan penuh kekaguman. Sisi lain dia menceritakan teori itu, teori ini. Nah, Walid sebenarnya tidak masuk kepala langsung. Nah, Walid lihat saja. Kebanyakan yang syok dengan penceritaan, kagum dengan apabila diceritakan oleh profesor orang barat ni adalah orang-orang yang belajar di universiti. Yang keluar daripada sistem universiti, pengajiannya kita tulis tadi PT3, SPM, apa begini. Nah, terus masuk ke universiti, ambil bidang psikologi. Nah, keluarnya dia sangat kagum dengan barat. Dan sama macam Profesor Walid juga, dia kagum. Nah, ketika sesi perbahasan, Walid bentang saja. Nah, apa yang dikatakan oleh Freud, dikatakan oleh Ibnu Arabi pada tahun 671. Freud mengatakannya tahun 1948. Sekarang siapa yang cedok siapa? Kalau ditanya, nah, tengah-nganga dia. Mana kau dapat ni? Faham tak? Nah, begitu juga datang teori smart learning, Albert Bandura, itu ini. Nah, oleh cakap ini telah dicakap oleh Ibnu Qayyim, ini telah dicakap oleh Imam Syafi'i, ini telah dicakapkan oleh Al-Farabi, ini telah dikatakan oleh Al-Kindi. Nah, akhirnya dia angkat tangan. Aku mau belajar dengan kau, tak? Seolah-olahnya begitu, coba. Asalnya dia pun terpengaruh. Nah, itu sifatnya kita bilang tadi. Dia terpengaruh dengan kepintaran. Padahal kepintaran itu tidak wujud melainkan kepada manusia yang menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu baru dipanggil pintar. Nah, kalau kita mengikut kepintarannya, nanti kepintaran itu akan menghubungkan kita dengan Allah. Nah, itu. Paham enggak? Kalau kepintaran itu tidak menghubungkan kita dengan Allah, nah sekalipun kepintaran, sisi rohania, sisi orang-orang rohania, nah itu tidak dibilang kepintaran. Kalaupun kepintaran, nah itu kepintaran duniawi. Yang semakin lama semakin menyesatkan kita, semakin lama semakin merusakkan kita. Nah, itu. Enggak? Okey, sampai titiknya. Sehingga kamu, katanya, sehingga kamu terpedaya, tertipu. Ya. Jadi kita kagum dengan lupa sudah tadi, kuasa apa tadi? Tarikan. Sehingga kita kagum dengan tarikan yang apa? Tarikan yang apa? Tarikan yang mempengaruhi, dan kita kagum dengan kepintaran makhluk. Kita lupa bahawa Allah Subhanahu wa taala lah Maha bijaksana. Kan? Nah, hari ini berapa orang yang kita muhasabah saja ya, berapa orang yang melihat kepada yang Maha bijaksana itu Allah Subhanahu wa taala. Ya. Perlu kita taat, perlu kita patuh, kerana dialah yang maha bijaksana. Nah, berapa orang yang melihat begitu? Sedangkan banyak orang lagi tidak melihat kepada kebijaksanaan Allah. Yang ada adalah pertikaian. Apa saja yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung maupun tidak langsung. Dengan orang solat maghrib dia nganga kedai kopi, solat maghrib tidak dipedulikan. Nah, mau bilang musafir, dia duduk di Bukit Selambau saja. Mau bilang datang haid, jantan macam mana mau datang haid? Kecuali buasir saja. Jadi buasir perlu solat. Nah, kami belajar sudah fiqahnya, kalau buasir kena tutup
kena sumbat kapas ke apakah, kena solat begitu kan, sama saja dengan istihadah kan, kena solat. Ini dia nganga kedai kopi lebih daripada orang buat, lebih daripada orang istihadah, lebih daripada orang haid. Nah, macam tidak ada kewajipan kepada dia. Nah, itu salah satu bentuk apa ya, bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak taat dan tidak patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Nah, mungkin kerana kita terpengaruh dengan tarikan-tarikan yang mempengaruhi kita yang lain. Nganga kedai kopi, nah itu satu tarikan. Nganga kedai kopi itu termasuk dalam hal dan perkara. Nah begitu. Nah, sehingga kamu terpedaya. Nah, jadi kerana pengaruh itu, kerana terpengaruh itu, nah akhirnya kita terpedaya, tertipu. Ya, kita tertipu dengan dunia. Ya, kita tertipu dengan makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, tertipunya di mana? Tertipunya tidak membawa kita atau tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ kita terpedaya. Nah, di situ kita tertipu. Tertipunya kita dengan wang ringgit. Nah, bila wang ringgit itu tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tertipunya kita dengan harta benda. Nah, apabila harta benda itu tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tertipunya kita dengan keadaan hal dan perkara. Nah, kita lebih syok, lebih cenderung kepada sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah daripada sesuatu yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Dan bergantung kepada makhluk. Seterusnya kita akan bergantung kepada makhluk. Bergantung. Nah, istilah bergantung ini terjemahan daripada tawakal, gitu kan? Nah, hilang tawakal kita kepada Allah. Nah, akhirnya tawakal kita kepada makhluk. Hilang bergantung kita kepada Allah, akhirnya bergantung kita kepada makhluk. Nah, bergantung dengan obat. Bukan ikhtiar lagi, bergantung, kan? Bergantung dengan keadaan. Nah, bukan ikhtiar lagi, bergantung. Bergantung dengan makhluk. Nah, bukan ikhtiar lagi, bergantung. Nah, itu isunya. Ya. Allah, ya Allah. Subhanallah, mudah-mudahan kita selamat dari hal-hal ini ya. Kita berhenti di situ dulu. Nanti kita sambung. Dan ketemu musannif, Allahu a'lam. Subhanallah. Allah a'lam bishawab ya kama qala. Ada soalan enggak? Ya. Okey. Pertanyaannya adalah apa yang patut kita dedahkan kepada anak-anak kita terlebih dahulu? Ilmu alatkah? Ada tiga, kita bahagi kepada tiga dia. Bukan kita bahagi, sebenarnya para ulama Al-Quran itu sendiri, hadis dan para ulama secara tidak langsung membahagikannya. Begitu. Okey. Mana yang perlu kita dedahkan dulu? Kalau ikut qawaid Islam, kita ambil kata metodologi pendidikan Islam. Pertama sekali didedahkan adalah sumber. Dengan sumber. Nah, daripada peringkat dia kecil berkembang tu didedahkan dengan sumber, dengan ilmu sumber kita katakan begitu. Iaitu didedahkan dengan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maksud didedahkan itu berbeza dengan kita. Pada dasarnya masyarakat Melayu kita pun mendedahkan juga dengan Al-Quran dan sunnah Nabi. Nah, Al-Quran especially sunnah Nabi ini terpinggir biasanya dalam konteks masyarakat kita. Ini ada kajian nih. Kan? Ada kajian yang menunjukkan kita cuma mengenengahkan sumber iaitu Al-Quran. Hadis Nabi kita tak ada lah. Mana ada tempat mengaji Quran duk baca hadis Nabi tak ada. Bahasanya baca Quran saja gitu kan. Nah, di situ pada dasarnya kita menyalahi, sebab dasar yang paling mendasar dalam hal ilmu sumber itu adalah mengajar tartil dan tadabbur. Kan? Tartil dan tadabbur bagi Quran, riwayah dan dirayah bagi hadis. Nah, itu sebenarnya kalau kita ambil konsep pendedahan.
Konsep awal yang kita perlu dedah. Kan? Boleh nampak kata macam mana? Kita betul ada di kampung-kampung mana ada banyak Quran, tapi Quran semata-mata tartil. Nah, saya pernah juga melihat yang mengajar tartil itu pun tidak tartil. Lagi parah, kan? Itu. Nah, apalagi nak mengajar hadis dengan konsep yang kita sebutkan. Nah, akhirnya kita kehilangan semua tu. We lost everything. We lost satu sistem tarbiyah yang sepatutnya. Kan? Akhirnya tumbuhlah masyarakat kita yang tak ada tarbiyah tu. Boleh baca Quran, boleh baca, tapi dia tak tahu apa dia. Kan? Sampai kepada sekarang, saya rasa wajar saja untuk kita menyebutkan Allah Ta'ala tegur di dalam Quran, Mathalul ladhina humilut taurat thumma lam yahmiluha kamathalil himaru yahmilu asfara, adalah wajar terkena kepada umat mutakhir. Kan? Perumpamaan orang yang kami berikan mereka kitab. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, iaitu Bani Israel. Mathalul ladhina humilut taurat seperti Bani Israel lah. Kamathalil himar yahmilu asfara, umpama kaldai yang membawa beban di belakangnya, tapi dia tidak pernah tahu apa yang dibawa. Nah, Allah kiaskan dalam Al-Quran, berarti Al-Quran untuk umat Muhammad, untuk kita, yang jangan jadi seperti kaldai yang bawa barang di belakang, dia tak tahu apa. Dan sesungguhnya umat pada hari ini, umat yang kita sebut dalam konteks yang cukup terbuka, umat pada hari ini menghadapi masalah buta Al-Quran tu. Buta sungguh. Ya, boleh baca, berarti tartil boleh, tapi tadabburnya langsung tak tahu, buta. Itu masalah. Kan? Nah, kemudian dalam masa yang sama, kita tidak mengikut doktrin ataupun kaedah, metodologi yang diajak oleh Al-Quran, mengajak hadis, mendoktrinkan hadis, mendedahkan mereka dengan hadis dalam bentuk riwayat dan diriwayat yang kita sebutkan tadi. Nah, itu pun kurang. Satu sisi. Okey. Tadi saya sebut dah, para ulama sepakat mengatakan bahawa kalaulah kita tidak mampu untuk mendedahkan kepada anak-anak kita sumber tadi, nah, pasal apa kita tidak mampu? Nah, di situ disebut darurah. Darurahnya karena kita pun tak pandai. Gitu kan? Jadi darurah. Nah, sekurang-kurangnya kita membawa mereka kepada memahami dasar. Karena dasar itu merupakan merupakan ijtihad, merupakan apa kita nak sebut, kesepakatan yang bersumberkan daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Nah, sekurang-kurangnya gitu. Kalau ikut kaedah yang Al-Quran Sunnah aja, ini hak kita tunjuk ni, sumber dulu, lepas tu dasar, dan lepas tu baru alat. Di Pakistan banyak mereka mengamalkan sistem ni. Dalam arti kata yang lain, 1955 sampai 1985 sampai 91 macam tu kan. Yang pengetahuan saya, mereka banyak lagi yang mengamalkan sistem ni. Jadi mereka mengaji sumber dulu, jadi kemudian baru dasar, dan kemudian baru alat. Sebab itu mereka banyak pakar bedah. Salah seorang guru saya pakar bedah, Profesor Dr. Abdul Rahman Attar, antara orang yang mengajak saya tu. Jadi dia pakar bedah. Dia seorang pakar bedah di Royal Physician College Amsterdam. Dia pakar bedah, tapi dia hafiz Quran, dia alim hadis, dan dia alim ilmu dasar. Dia alim sungguh. Bukan takkan alim satu mazhab, alim banyak mazhab. Sampai-sampai kepada mazhab-mazhab yang orang kata yang tidak disepakati pun dia tahu. Kealimannya sampai begitu. Tapi dalam masa yang sama, dia adalah pakar bedah di Royal Physician College, merangkap President of the Royal Physician College. Profesor Dr. Abdul Rahman Attar itu salah banyak itu engineer, tapi Masya Allah hafiz Quran, hafiz hadis kan. Yang ni pula apa, macam-macam lah kita nak ceritakan. Bidang-bidang profesional yang kita kata profesional itu banyak terdiri daripada orang-orang yang seperti kita katakan tadi. Mereka melalui sistem ini kan. Cuma di Malaysia kita ni lebih kepada terpengaruh. Kita sendiri tak ada sistem. Yang dikatakan Malaysian, kita sendiri tak ada sistem.
Tapi kalau kita kritik, marah kita lah kan. Kita cedok daripada British, cedok daripada Amerika, cedok daripada sana, cedok. Kita sendiri tak boleh nak create sistem kita. Tu ya. Akhirnya sistem kita jadi cacah merbau. Okay? Habis masa bertahun-tahun, tak ketahuan hala punca. Tingkatan 1 sampai tingkatan 5 tahun. Nah, habis 5 tahun, bukan ketahuan punca apa-apa. Cuma yang skema sikit lah, dia okey, dia pro science misalnya, so dia akan, nah, yang skema. Yang tak skema ni, tak tahu apa, habis 5 tahun, dia hilang. Lepas tu, kenan kat Indun. Lepas tu, lingkup Allah habis. Itu yang jadinya kan. Sistem, masalah sistem. Saya biasa tengok je, saya perhati sistem di Pakistan, saya perhati, is very nice lah. Jadi mudah kepada yang namanya pelajar ni nak pilih, kan? Dia belajar habis sampai dasar, lepas tu dia baru dia pergi masuk sekolah, dia panggil sekolah menengah atas lah kalau terjemahannya kan, high school ke apa ke, dia pergi masuk. Kemudian baru dia akan dichannelkan. Okey, hang minat kedoktoran, nah dia akan ada sekolah, dia panggil apa, medical school. Dia dah ready siap medical school. Yang ni civil engineering school. Dia ada siap dah. Jadi budak tu terchannel langsung saja. Ini kita 5 tahun, kepala jadi gawat. Pulun biologi gagal. Pulun sains gagal. Pulun math gagal. Misalnya. Lepas tu, blur kepala. Payah mengaji baik pun nikah. Jangan jadi lagu tu. Sebab itu kita tandus. Kita sangat tandus. Kenapa? Mana sistem tak kena. Itu ya. Jordan satu lagi mengamalkan sistem tu. Yang kita tengok. Kalau saya dengar Palestin pun mengamalkan sistem yang kita sebutkan. Education dia Pak. Seorang doktor yang ditembak mati, saya baca dia punya sejarah dia, doktor perempuan nama apa? Doktor Rashad apa nama dia tu? Yang Israel tembak dia mati. Dia baru-baru ni je. Tengok dia punya biografi pengajian dia tu kan. Sebenarnya dia ikut sistem kita. Sistem yang para ulama sebut ni. Sampai dia doktor yang terbaik di American University, Mesir. Dia lulusan doktor yang terbaik lah, lulusan kedoktoran yang terbaik di American University Mesir. Dia pulang berkhidmat di negara dia dan ternyata akhirnya Israel memusuhi dia, tembak dia. Itu kita urusan negara lah kan, manusia dengan manusia. Yang sebenarnya sebab itu kita jangan pelik hari ini kan, yang ada di pusat permata negara tu. Saya pergi masa program universiti kami pergi ziarah. Budak ada 60 orang lebih. 39 orang hafiz Quran. Majoritinya adalah hafiz Quran. 39 orang. Berarti dia keluar daripada mak tahfiz, masuk mana-mana sekolah, BSPM lulus semua. Di permata negara. Baki lagi itu ya, tak tahfiz mai daripada MRSM lah, mai daripada mana-mana tala lah. Tapi saya sembang dengan profesor dia jaga di situ, sembang kami bincang dalam budak-budak tahfiz Quran, budak-budak hafiz Quran, budak-budak dengar hadis, belajar sumber ni kita kata, walaupun dalam konteks yang apa? Yang konteks yang tak berapa sempurna kita katakan begitu kan. Depa lebih advance daripada budak-budak yang akademik biasa. Sebab itu di pusat permata negara tu sukan dia 3 aja yang wajib. Hak lain apa pun tak boleh. Bola tak boleh, sepak bola tak boleh, badminton tak boleh. Tak dibenarkan. Yang dibenarkan 3 ya. Permata negara tu. Berenang, berkuda, memanah. Hak lain tidak dibenarkan. Sebab apa? Sebab lain daripada itu menyebabkan budak letih. Bila budak letih, budak tak boleh belajar. Hak 3 ni dia bukan budak menyebabkan budak letih, tapi dia menyebabkan budak boleh fokus. Itu perbezaan dia. Jadi saya pun parti profesor ni pun dah nak balik kepada, saya kata Prof, ini sebenarnya telah disebut dalam hadis. Ya, we suppose, dia kata kita kena kembali kepada hadis. Amin. Jadi permata negara tu dia tak terikat dengan Kementerian Pendidikan, dia tak terikat dengan Jabatan Pendidikan sebagainya. Dia adalah bangun sendiri, tu dia boleh buat lah. Tak mana terikat dengan Kementerian Pendidikan, terikat dengan sistem, terikat dengan menteri. Kalau menteri cak ayam, maka kita pun kenalah kai ayam, betul lah. Macam mana?
Itu ya. Lebih kurang kita pun kritik pun ada kan. Mudah membina kita insya-Allah. Membina generasi akan datang. Allah. Nah, ada soalan lain tak? Salah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min 'ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma inna ala dhikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Dia ada kritik Maji kan? Dia ada kita baca kritik barat terhadap sistem metodologi pendidikan Islam ni. Dia pun mengatakan akhirnya nama dia Profesor John Hopkins kalau tak silap saya. Kan? John Hopkins. Dia mengatakan sistem pendidikan Islam inilah yang paling benar. Kan? Saya baca dalam tu. Kemudian dia mendapat kritikan kuat daripada barat lah, daripada orang lain lah. Kan? Sebab dia pro kepada sistem Islam. Tapi ini adalah akademik kan? Macam itulah maksudnya. Jadi apa yang dia kata dia pro, dia sangat-sangat mengatakan sistem pendidikan Islam yang paling benar. Nah, setelah hang ada hak ni, baru hang belajar nak buat kerja. Betul ya? Sekarang kita belajar nak buat kerja dulu. Hak ni tak ada. Betul dia kata kita bijak dalam alat, dalam bekerja, tapi kita kosong daripada spiritual, kosong daripada pegangan dan sebagainya. Itu dia punya kritik dia. Rasionalnya betul kan? Wallahu a'lam.